Dan hana salah peubloe marhun deungon hana izin murtahinnya marhun. Hana sah peubloe barang nyang takeubah keu boroh deungon hana izin ureuëng teumpat takeubah keu boroh, yaitu po utang. Walal marhuni bighairi iznihi, nyan marhuni geuataf keudeh ba wa yasihu fi saubi, ya. Wala yasihu, wala yasihu, wala yasihu bai'u nisfi muayyanin. Di wala, wala yasihu tu. Oh, fala yasihu bai'u dhalli. Ada sudah di likot pun syarat barang nyang tapeubloe beumungken taseurahkan. Tapeuniet tu saboh-saboh. Hana sah peubloe leumo gadôh. Hana sah peubloe lamiet plueng. Hana sah peubloe atra nyang rampah. Dan hana sah tapeubloe siteungoh ataupun saboh bahagian nyang ka teuteuntu daripada saboh beujana, blah noe, blah tikhan keunoe, tikhan keudeh, hana sah. Meunyoe siteungoh musyarikah sah, masiuk. Dan wala bai'ul marhuni bighairi izni murtahini, dan teumasok tafriq lom, han sah tapeubloe barang nyang takeubah keu boroh, keu boroh, keu boroh, boroh. Boroh, oh. Takeubah keu jaminan. Boroh, oh. Kon boroh. Na mandua ureuëng. Beuna boroh inoe man. Ma lom bi, ya. Takeubah keu jaminan deungon tanpa ureuëng izin ureuëng nyang takeubah jaminan, itu po utang. Pakon? Karena hana mungkin, ajzi, leumah, mana leumah, tidak mungkin daripada menyerah barang tersebut pada syarak. Sabab bak syarak, barang nyang takeubah keu jaminan nyan jeuet tacok-cok seulama gohlom habéh tabri utang. Nyan jeuet tacok keudroe seulama gohlom habéh tabri utang. Hana jeuet tabeugadôh ié, manfaat jeuet. Walal jani muta'alliqi biraqabatihi malun. Dan hana sah lom tapeubloe lamiet nyang ilanya gob. Jani nyoe tukang ilanya gob, kadang teuh lamiet. Sabab nyoe kon lamiet, kiban na peubloe. Jadi jani ureuëng ilanya gob nyang ka meusangkot bak zat jih, bak raqabah jih, bak takue jih, yaitu meunyoe ureuëng geubilang takue, meunyoe leumo geubilang ekor. Satu ekor, satu takue. Ha, saboh takue lamiet. Saboh takue lamiet meunan sidroe. Jadi meukeusud jih ureuëng ju. Zat. Lagée seekor lembu. Nyan saboh leumo meukeusud jih. Kon iku mantong. Meunan cit satu leher lamiet. Satu leher lamiet meukeusud jih sidroe lamiet. Jadi bak diri jih, mana biraqabatih, bak diri jih harta gob. Meunurot peundapat Azhar. Surah Jin tu akan geujeulaih kiban ureuëng ilanya. Ha, mupok gob ngon honda. Putôh aki, paih bayeue 50 boh unta. Paih bayeue 50 boh unta. Ateueh soe bayeue? Ateueh jih watée merdeka singoh, nyan kheun bak raqabah. Ateueh lamiet nyan watée merdeka, watée merdeka jih ataupun bak yum jih. Nyang hana merdeka bak yum jih. Jadi geubayeue bak yum jih. Ha, jadi wajéb ibayeue lé lamiet bak yum jih, ateueh said. Sama deungon meunyoe le yum jih, jadi geupeubloe lé said, geucok ubé harta gob, jih jinayah, si lamiet nyan yum trok 100 boh unta. Maka geupeubloe lé said siteungoh ataupun pakriban cara geubayeue lé said 50 boh unta, lamiet nyan ka teutab bak said. Nyan makna nyang ka meutaklok bak takue jih harta gob. Nyan, pakon jih jeuet tapeubloe lamiet nyang ka jiilanya gob, nyang ka na payah bayeue harta, karena ka meusangkot hak majni alaihi, jana yajni jinayatan, bahwa janen tukang ilanya, maka majniyun ureuëng nyang keunong ilanya di ateueh ureuëng nyan. Jadi majniyun alaihi. Yang diilanyakan di ateuehnya. Deungon peue ka taklok hak ureuëng keunong ilanya, bihi, deungon takue lamiet nyan, deungon nyan lamiet. Kama fil marhuni, alasan nyang keujeuet si jani ureuëng ilanya gob nyang ka payah bayeue harta keu gob, hanjeuet tapeubloe, kareuna jih ka meusangkot hak jimnai, maka ka saban huköm ngon si marhun, ngon lamiet ataupun beunda nyang takeubah keu boroh. Bak saban, bak na meusangkot hak gob di ateueh jih. Hak si majni alaih na bak takue lamiet nyan. Hak si murtahin tu ureuëng po utang na bak in barang nyang keu boroh. Jadi sama-sama. Bak boroh na hak si murtahin, bak takue lamiet na hak majni alaih. Jadi sama-sama na hak gob, maka han geukira sah peubloe, sabab hanjeuet tajok mantong meusangkot hak gob. Wasani yasihu fil musiri. Qila wal mu'siri. Peundapat muqabil azhar, sah tapeubloe lamiet ilanya gob bak surah saye jih kaya. Meunyoe saye jih kaya, na péng laén untuk geubayeue keu jinayah, ha, nyan jeuet peubloe lamiet majni alaih nyan, lamiet nyang jani nyan. Kheun qil, watée kheun sani bunoe kaul nyang keudua. Kheun qil, qila, kheun qil wal mu'siru, ureuëng-ureuëng gasien jeuet. Nyan mungkin peundapat ashabil wujuh. Jadi, lhée boh khilaf. Peundapat nyang muktamad han sah, muqabil azhar sah, dan peundapat wajah nyang dhaif saboh treuk, peundapat ashabil wujuh nyang dhaif, sah bak ureuëng gasien. Jadi, muqabil azhar sah bak ureuëng kaya. Sama dengan azhar ngon kaul ngon muqabil azhar, nyoe adalah bak masalah ureuëng kaya. Nyoe ureuëng gasien saban, mandua han sah. Tapi bak wajah nyang keulhée, itu peundapat ashabil wujuh, bak ureuëng gasien sah. Cuman pat geubeda. Wal farqu, bermula perbedaan, watée kheun wal farqu nyoe geutulak ilat kias. Geutulak ilat kias. Peundapat azhar bunoe geukias lamiet ilanya gob bak lamiet takeubah keu boroh. Seudangkan di ureuëng nyoe geupeugah sah. Walau bak takeubah keu boroh, sah bak lamiet ilanya gob, han sah bak lamiet nyang takeubah keu boroh. Ka teuntée watée geutulak kias deungon tafriq, istilah jih deungon geupeubeda masalah. Hana saban masalah majni alaih deungon murtahin. Pat hana saban teuma, sehingga bak lamiet ilanya gob mantong sah tapeubloe, barang nyang takeubah keu boroh han sah tapeubloe. Perbedaan jih bahwa sunggoh hak si majni alaih, hak ureuëng keunong ilanya, bak si jani adalah subut hak nyan daripada hana pilihan malik. Kon pilihan droe geupo laén, Said. Hai ipupok aneuëk gob lé lamiet teuh. Ipupok gob lé lamiet ngon honda. Ka putôh aki. Kon hana pilihan geutanyoe. Beda deungon takeubah keu boroh, nyan sibuk droe teuh. Takeubah barang nyang keu boroh aju, teupat jaminan utang droeneuh. Nyan cit ka buet geutanyoe. Jadi, meunyoe bak keubah keu boroh buet geutanyoe, meunyoe bak masalah jani nyoe kon buet si malik. Bi khilafi haqqil murtahin, deungon menyalahi hak si murtahin. Jadi, nyang peureulée geujaweueb hana saban. Peundapat keulhée hana saban. Teuntée hana saban. Sabab bak si murtahin nyoe buet si malik harta keubah nyang keu boroh. Seudangkan bak si jani adalah nyoe musibah. Hana keusengajaan bak po harta. Dia hana ikhtiar po harta. Wa ala hadza yakunu saidul musiru bi bai'ihi ma'a ilmihi bil janiyati mukhtaran lil fida. Dan dasar di ateueh ini, nyang peugah sah peubloe, Nalah syahid nyang kaya, ya. Nyoe bak surah syahid nyang kaya, Imam Qari Azhar. Deungon sabab geupeubloe lamiet nyan beserta ka geuteupeue lé gobnyan na jiilanya gob, itu berarti ka geupiléh gobnyan untuk fida, kon piléh peubloe lamiet. Atra geutanyoe syahid, watée ilanya gob lé lamiet, geupeupiléh dua boh. Tabayeue teubusan lé geutanyoe deungon hareuta laén, atawa dit hareuga lamiet, atawa tapeubloe lamiet. Nyan, tabayeue teubusan nyan deungon nyang leubeh niet daripada hareuga lamiet atawa teubusan. Nyan dua boh. Nyan umpama, lamiet jipoh gob wajéb 10 boh unta. Wajéb 50 boh unta. Putôh gaki gob wajéb 50 boh. Yum lamiet nyan 100 unta. 100 unta. Nyan nyang wajéb tabayeue teutap 50 boh unta. Baik bak péng droe teuh langsong ataupun bak tapeubloe lamiet nyan, nyang wajéb tabayeue 50 boh unta. Teutapi bila yum lamiet nyan 25 boh unta, hareuga teubusan, hareuga jinayah, dam jinayah 50 unta, nyoe nyang wajéb geubayeue lé syahid 25 unta. Baik geuteuboh deungon péng laén ataupun geupeubloe lamiet nyan. Jadi, sama nyan makna mutakluk bak rakabah lamiet. Jadi, mutakluk jinayah gob bak takue jih. Meunyoe takue jih leubeh meuhareuga daripada jinayah, nyoe ubé jinayah payah bayeue mandum. Tapi meunyoe takue jih hana troh jinayah, takue ubé hareuga jih mantong. Nyang empat, hana nyang payah beuet keudeh bak lamiet lé. Lamiet meunyoe ka ilanya gob, geutanyoe wajéb tabayeue diet nyang peunoh bila hareuga lamiet meucukupi. Bila hareuga lamiet hana meucukupi, ka keuh ubé yum lamiet geutanyoe bayeue keu ureuëng nyang keunong, ureuëng nyang jiilanya lé jih. Jadi, lé geutanyoe na hak teuboh. Jadi, meunyoe ureuëng kaya, watée ka geupeubloe, nyang brok peundapat Azhar, watée ka geupeubloe, sah peubloe mukabil Azhar. Sah peubloe dan geutanyoe berarti ka tapiléh teuboh. Nyoe meunyoe ka peubloe lamiet, nyan berarti ka teuboh ngon péng laén. Wa qila la, bal huwa ala khiratihi in fada amdal bai'a wa illa fasakha. Dan kheun ki hana geukira syahid nyang musir, syahid nyang kaya watée geupeubloe lamiet nyan ka kira teuboh laju hana kira. Teutapi gobnyan mantong jeuet piléh cit. Bal huwa ala khiratihi, teutapi dia nyan syahid mantong di ateueh piléhan. Jeuet geupiléhan teuboh, jeuet geupeubloe lamiet lah, jeuet geujok lamiet. Ha, in fada amdal bai'a, wa illa fasakha. Jika geuteuboh ngon péng laén, nyoe ka keuh geupeulewat blék, ka jeuet geubloe. Jika hana geutem teuboh lom, berarti payah geupasah blék. Supaya mangat takue lamiet nyan meusangkot bak hareuta. Meusangkot mantong hak gob, yaitu hareuta teubusan gob. Jadi, dalam arti meunyoe ka geupeubloe di ateueh peundapat nyang muktamad, mabni di ateueh mukabil Azhar, bak sah peubloe keu ureuëng kaya, ureuëng kaya meunyoe ka geupeubloe, sama deungon nyan hanjeuet lé han teuboh, ka payah teuboh. Tapi meunyoe hana geupeubloe, berarti jeuet hana geuteuboh. Kiban hana geuteuboh. Bila troh syahid jak cok lamiet, jak peubloe andreuk, bila troh hakim jak peubloe lamiet geuteuboh lé hakim ubé hareuga lamiet. Ha, gobnyan hana peue-peue payah jok. Nyan meunyoe hana geuteuboh, tapi meunyoe ka geuteuboh, nyan lamiet nyan hana payah peubloe lé. Hana payah peubloe lé hakim. Cuma meunyoe ka geupeubloe keudroe, kiban, berarti gobnyan ka geupiléh teuboh ngon péng laén, walaupun ngon péng nyan. Pokok jih di hakim hanjeuet geucok lé lah lamiet untuk geupeubloe, bak ka lheueh geupeubloe keudroe. Nyan di ateueh peundapat mukabil Azhar. Mabni di ateueh nyan khilaf lom ashabil wujuh. Na nyang peugah, gobnyan berarti hanjeuet piléh laén lé, harôh piléh teuboh. Teutapi peundapat qil, jeuet piléh kon teuboh. Peue makna kon teuboh? Jeuet piléh jok lamiet. Ya. Kiban cara? Meunyoe geupiléh teuboh, ka keuh atra nyang ka lheueh geupeubloe, geucok péng, geujok keudeh. Meunyoe geupiléh peubloe lamiet, keuh pasah peubloe gobnyan, mangat peubloe lé hakim. Jadi nyang teuseurah mantong dua. Nyan mabni di ateueh mukabil Azhar. Tapi nyang Azhar bunoe hanjeuet peubloe laju. Meunyoe peundapat Azhar, Hanjeuet peubloe ju. Meunyoe kapak Qabil Azhar, meunyoe ureuëng kaya jeuet peubloe, watée peubloe khilaf ashabil wujuh, na nyang peugah deungon peubloe nyan berarti wajéb geutuboh langsong, na nyang peugah deungon peubloe nyan hana wajéb geutuboh, jeuet geupeubateue peubloe gobnyan dan geupeubloe bak hakim lamiet nyan untuk yue tuboh. Yue tuboh harta jinayah. Ya, walau ba'ahu ba'da ikhtiyaril fida' sahha jazman. Ya, nyan hana karu. Dan jikalau ipiléh ianya si Said akannya tebusan, jika ipeubloe ia Said akannya lamiet, watée lheueh jipiléh fida', jipiléh tuboh, sahha jazman, sahlah peubloe seucara jazam. Jadi, lamiet kai ilanya kheun bak hakim, "Hakim, ilong ka lôn tuboh mantong. Ka lôn bi tebusan mantong. Padum teuk na hareuga lamiet lôn keu dinar tebusan." Nyan leubeh. Aku lôn jok ubé sép, lôn jok mandum. Meunyoe han sép jok lamiet, aku lôn jok ubé sép. Pokok jih lôn tuboh mantong, bék neupeubloe lamiet lôn. Nyan meunyoe ka ipiléh tuboh, nyan ka sah ipeubloe lamiet nyan. Sabab hana meusangkot hak gob lé. Sabab bunoe sibeulom jipiléh tuboh, mantong jeuet geucok lamiet nyan lé imam untuk geupeubloe. Tapi meunyoe ka ipiléh tuboh, berarti han jeuet lé cok lamiet nyan. Watée han jeuet cok lamiet nyan lé, ka sah taslem, ka mungken taseurahkan. Sabab hana hak gob lé ka lheueh tapiléh tuboh bunoe. Gohlom-gohlom tuboh. Wal fida'u bi aqallil amraini, min qimatihi wa arsyil jinayati, wa arsyil jinayah. Dan bermula tebusan itu sabit dengan yang paling rendah daripada dua boh pekerjaan. Pane dua boh pekerjaan, harga pasaran lamiet dan arsy kewajiban ataupun tempelan jinayah. Tempelan kewajiban ataupun pembayaran jinayah ilanya gob. Nyoe arsy nyang meureuek sinoe teubeuna diet. Seubeunajih dalam istilah jinayah, qisas nyan koh punyueng. Nyoe koh punyueng, koh punyueng jih. Geuculik mata, geuculik mata, qisas. Diat. Diat nyoe siblah mata meusti ka geuteuntukan lé syarak 50 boh unta, siblah mata 50 boh unta, siblah jaroe 50 boh unta. Geuyue ureuëng meunyoe tapoh-tapoh bacut-bacut, kok jai, payah bayeue. Tapoh maté, 100 unta cit. Nyoe takoh di jaroe, sineuk takoh. Takoh di jaroe sineuk, neuk 10 neuk takoh, ka 100 unta. 100 boh unta. Sineuk limong boh, limong boh unta. 20 neuk jaroe ka 100 boh unta jih. 20 neuk jaroe na lagi, ya. 20 boh unta. Takoh aki siblah ka 50 boh unta. Takoh aki dua blah ka 100 unta. Takoh punyueng siblah, takoh 100 unta. Ini meunyoe takoh punyueng dua blah, takoh jaroe dua blah, takoh aki dua blah. Inan mantong ka 300 boh unta. Tapoh ureuëng 100 boh unta jih. Jadi, nyang diet. Berarti meunyoe kheun diet, bayaran ka lheueh geuteuntukan lé syarak. 100 unta, 50 unta, limong boh unta, 10 boh unta. Nyang ka lheueh geuteuntukan lé syarak. Ban jaroe 10 boh unta, ban aki 10 boh unta. Bagi go ke ya. Ini ka lheueh geuteuntukan syarak kheun diet. Adapun arsy meunyoe bah hakikat droe, Ia kheun arsy jinayah, nyoe atra nyang hana geuteuntukan lé syarak. Atra nyang hana geuteuntukan lé syarak. Pakriban hana geuteuntukan lé syarak? Na anggota miseujih takoh saboh atot aneuk jaroe. Ataupun, tapeuluka uparot. Uparot bak pha ataupun uparot bak mieng. Nyan hana geuteuntukan lé syarak. Kiban cit geupeugah iréh, akiban iréh geukalon, meunyoe dit jih lamiet di nan lagak hana parot, padum lagot. Dit jih lamiet di nan lagak hana parot, padum lagot. Lagot miseujih tapeubloe 100 juta, ka parot padum lagot. Nah. 10 juta. 90 juta. Ka meukarot lagot berarti sama dengan kekurangan jih nyoe 10%. Berarti 10% tadi lihat, 10 boh unta. Nyan tu peugah keu jeulaih bak diat, jadi bak bab diat keudeh. Jadi nyang leubeh le daripada iréh jinayah. Jadi meunyoe apabila lamiet nyan jiilanya gob 50 boh unta, yuem jih 100 unta, nyoe bayeue 50 boh unta cit. Meunyoe jiilanya gob 50 boh unta, yuem jih 25 boh unta, hareuga pasaran jih 25 boh unta, maka wajéb geutuboh 25 boh unta. Hana geutuboh 50 unta. Kama sayati fi babi mujibati diyah, sebagaimana barang akan datang bak bab nyang wajéb diet. Wa suwaru ta'alluqil mal bi raqabati ay yakuna jana khata'an aw syibha amdin aw amdan wa ufiya ala malin aw atlafa malan. Dan beumula surah-surah takluk harta bak takue lamiet atau bak diri lamiet itu bahwa na ianya lamiet nyan jinayah gob secara tersalah. Nilai. Secara tersalah, yaitu iba honda mupok ureueng. Au syibha amdin, ataupun serupa tersalah, bak mayang-mayang ipoh gob, ipoh sengaja. Igiti bak punyueng ka maté. Nyan syibha amdin. Syibha amdin, berarti sabab tapeubuet sengaja dan tatujukan, tapi dengan benda yang hana kematian, hana membawa mati pada kebiasaan. Hai tatampa sigoe, ka hana maté tatampa biasa. Tak tatampa biôh meunan. Ka maté. Nyan keuh syibha amdin. Meunyoe amdin sengaja membunuh, arti tapoh gob dengan barang yang kebiasaan meninggal. Tatop, tasut, tatimbak aju. Nyan ka amdun. Amdun mahdun. Jadi meunyoe tacinuek ngon puréh, maté, nyan syibhu amdin. Takasat tahrom peue laén, takasat taba honda, pupok gobnyan, nyoe khat'un. Jadi khat'un na diet, syibhu amdin na wajéb diet cit, nyoe amdun teuwajéb kisas. Ha, inoe jiilanya gob secara khat'an ataupun syibha amdin. Ataupun jiilanya dengan cara amdan, tapi ka dipeumeu'ah orang kan di ateueh harta. Jadi meunyoe amdan ikoh punyueng, wajéb koh punyueng. Koh punyueng jih siblah, koh punyueng jih siblah. Cuma bila waréh ureueng nyang keunong ilanya ipeumeu'ah, mana ipeumeu'ah, hana lôn cok kisah koh punyueng. Tetapi geubayeue keu lôn 50 boh, peumeu'ah di ateueh diet. Jeuet. Ha. Maka surah bayeue, surah meusangkot hak gob bak teubusan, surah jiilanya khat'an saboh, surah jiilanya syibhu amdin saboh, surah jiilanya amdan tapi ka ipeumeu'ah di ateueh harta. Ataupun atlafa malan, dipeugöt harta gob. Lamiet geutanyoe, ijak keudè keudeh, kalon honda tidong saboh, icok ipudeb ju honda gob, bam pok arubah. Ka patah honda gob, ataupun ka reuloh honda gob. Nyan ipeutalaf harta gob, nyan pun wajéb di ateueh takue lamiet. Bayaran jih wajéb di ateueh takue lamiet. Padub ibayeue, dit reuloh honda, meunyoe apabila yuem jih sép, tapi meunyoe yuem jih han sép, maka ubé yuem jih. Kiban? Di sinan ka na dua boh. Saboh, dua boh kaul, saboh wajah marjuh. Watée kheun qila nyan, berarti nyan na asa wujuh. Na pendapat asa wujuh laén nyang mukhalif dengan azhar dan mukhalif dengan muqabil azhar. Ya. Jadi meunoe, muqabil qil sahih ataupun asah bila kedua-dua wajah itu ashabil wujuh mandua. Ya. Nah, bak teumpat laén saboh treuk bila ukheun lôn ibarat deungon qil, di sinan na wajah marjuh. Berarti wajah marjuh pendapat ashabil wujuh nyang dhaif, nyang muqabalah bagi pendapat Syafi'i. Ya. Nas nyoe saboh. Nyoe pendapat imam khilaf nyoe. Azhar ngon muqabil azhar. Azhar, apa? Hana payah bayeue, hanjeuet peubloe, muqabil adhar jeuet peubloe meunyoe bak kaya. Tapi watée geuijtihad lé ashabil wujuh, adak kaya pih jeuet peubloe. Jadi ashabil wujuh nyoe sebenarnya geuteuntang imam tu. Nyoe wajah marjoh, qil nyoe wajah marjoh nyang meunentang bagi imam. Tapi bagi nas imam cit. Pakon nas? Hai nas nyang kana kan dua boh. Saboh adhar, saboh muqabil adhar. Sama atra nyang keulhée nyan hana imam, berarti nas imam. Na, na. Nas imam muqabil jih, wajah marjoh na, na geupeugah bak ikeue. Ya, ya, ya. Berarti dari imam na muqabil, maka pendapat imam yang muktamad hana sah, itu nas. Meunoe, meunoe, nas meukeusud noe adalah ibarat imam, bukon nas makna jih qaulan wahidan. Atau nas na dua macam. Nas saraha, makna nasa kan saraha. Makna jih geupeusareh lé imam. Jadi nyang geupeusareh lé imam nyan dua boh peundapat. Adhar ngon muqabil adhar. Bila datang geukheun, peue kheun. Bila datang peundapat laén dari ashabil wujuh, nyoe geukheun wajhun dhaifun, wajhun dhaifun nyang muqabil, wajah marjoh nyang muqabil bagi peundapat imam laju. Hana meucéh nas, hana meucéh nasan wahidan peundapat imam. Jadi meukeusud nas inan sarah al imam. Kon makna jih beusaboh peundapat imam, na wajah marjoh. Adak dua peundapat imam, na wajah marjoh. Adak lhée peundapat imam, na cit wajah marjoh nyang keupeuet treuk. Biasa tanyan bak qaul mukharrat. Nyoe meunoe nyang hana muphom, dalam fuqaha. Kheun lé Imam Nawawi, "Haitsu wa qila kaza, wa muqabiluhu rajih." Watée geukheun muqabiluhu rajih, sahih ataupun asah. Di sinoe watée geukheun wa qila kaza, muqabilnya bukan asah, bukan sahih, tetapi adhar. Sedangkan adhar nyan minal qaulaini awil aqwal. Ya. Geukheun adhar lantaran qaulaini sinoe. Geukheun adhar nyoe geuiktibar adhar ngon sani. Nyan geukheun di sinoe adhar. Nyan. Jadi, meunoe masalah jih. Watée na dua boh cara ibarat, dua boh cara ibarat, maka geucok nyang paleng dekat. Tah nyang paleng dekat di sinoe, nyoe bila geupeugah nyoe asah, seolah-olah asah nyan muqabil qil, pendapat ashabil wujuh. Padahal nyang kuat di sinoe adalah pendapat Syafi'i, pendapat Syafi'i. Jadi pendapat Syafi'i na saboh nyang kuat, pendapat Syafi'i na saboh sabe. Maka nyang muqabalah di sinoe adhar ngon muqabil adhar. Nyang kabeh. Wa qila wal mu'siru nyan di sinan na troh ashabil wujuh geupeuteubiet ata laén ngon sidroe. Nyan nyang peureulée peugah. Watée qila nyan jih pendapat nyang keulhée, muqabil nyang muktamad, maka muktamad hana sah dari adhar karena muqabil jih qil. Oh, ha, geuiktibar ngon sani. Ha. Tapi dengan taiktibar, dengan taiktibar qil, Maka geukheun meunoe, maka inan geukheun adhar lam iktibar bagi sani. Bék taiktibar ngon qil. Nyoe geuiktibar deungon qil nyan nas. Ha. Ha. Nyan ka leupah, ya. Meunyoe takheun nas nyan hanjeuet, sabab na sani. Maka geukheun teuk adhar. Ha? Maka geukheun adhar. Maka qila wal mu'siru nyan, nyan wajhun dhaifun muqabil bagi nas. Makna bagi nas, bagi sani dan asar. Jadi makna nas nyan saraha. Kon makna nas, nasan wahidan. Jadi bak pendapat Syafi'i, bak pendapat Syafi'i, bak nas Syafi'i takheun, bak nas Syafi'i na geumukabalah lé ashabil wujuh deungon wajhun dhaifun. Nyan makna bak nas Syafi'i, bak pendapat Syafi'i nyang sareh. Boh saboh kaul nasan wahidan, boh qaulaini, boh aqwal. Meusti na lhée boh kaul Syafi'i. Geupeuteubiet ata ashabil wujuh. Nyan teumasok wajhun dhaifun muqabil linnas geukheun. Bak nas nyan bagi nas Syafi'i, bagi atra nyang ka geunas lé Syafi'i. Kon bagi nasan wahidan nyan. Inan salah surah. Jadi watée kheun nas kan nasan wahidan kan. Watée kheun bagi nas Syafi'i, arti bima nassahu Syafi'i min qaulin wahidin au aqwal au qaulaini. Jadi, you know, qil nyoe adalah Wajhun dhaifun muqabil bagi nas. Peue nas inoe? Adhar wa muqabil adhar. Nas inoe adhar wa muqabil adhar. Ha, kan nas qaulun wahidun. Jadi, watèe kheun fihi wajhun dhaifun lima nassa Syafi'i, maknanya lima sarraha bihil Syafi'i. Jadi, kon bima nassan wahidan. Jadi, sinoe jeuet khilaf Syafi'i dua keuh, qaul adhar ngon muqabil adhar, geutamah nyang keu lhèe teuk lé ashabil wujuh. Cuman teupo. Hana geupeugah po tapi. Mungkin wajhun dhaifun nyan sabab biasa that wal mu'siru. Wa takhayyarul majni alaihi mukhtar ibra, lakin law ta'azzara tahsilul fida, au ta'akhiran li ifsahi ghairi ala afsi musga wa mislu dzalika jadi fima law ta'azzara fida summa ba'u. Ha, hana geujeulaih. Biasa qaul nyan geutakhrij daripada pendapat nyang laén nyang awak Syafi'i. Watèe kalon di Syafi'i nyoe na lhèe boh pendapat. Palaén meusaji. Nyang pendapat nyang na palaén nyan nyang hana geupeugah Syafi'i, geuhue lé ashabil wujuh keu qila nyan. Nyang woe qila sabab Syafi'i hana kheun. Meusti bak masalah peue laén, masalah si murtahin, meunyoe jih kaya meusaji na khilaf lom, na khilaf lhèe boh qaul Syafi'i. Lhèe boh qaul Syafi'i. Di sinoe nyang na nas Syafi'i cit dua boh. Ha, nyan geuhue nas Syafi'i nyang na pat bak nyang qaul nyang keu lhèe bak teumpat nyang laén keunoe, nyan kheun qila cit. Walaupun qaul nyan qaul mukharraj. Qila nyan qaul mukharraj, itu haba Syafi'i geutakhrij lé ashabil wujuh dengan pengertian geupeugah lé Syafi'i na pendapat nyang saban masalah keu pendapat nyang keu lhèe. Ha, sideh. Maka berlaku pula keunoe meunurot lôn kheun. Qila qaulun mukharraj. Tapi geutakhrij daripada ma inoe hana geujeulaih. Mungkin na teumpat-teumpat hana geujeulaih, geutakhrij bak peue laén, masalah peue laén. Nyoe meunyoe teumpat khilaf memang, nyoe kitab Mali teumpat khilaf. Hana meuho tangen nyang teubeuet phon tu, ha. Kamu nyoe hana lakèe teubeuet Mali, ateueh tahu khilaf. Inoe na cit hana geupeugah. Ateueh ka geupeugah khilaf-khilaf nyan keu gawat lom. Meunyoe beu umum lagèe nyoe, nyoe kata sigöt masalah khilaf. Jadi meunyoe lôn kheun sahih atawa asah nyan, nyan mukabil jih qil. Meunyoe lôn kheun adhar atawa masyhur mukabil jih qaulen. Nyan. Meunyoe saboh peundapat Syafi'i kheun deungon nas Syafi'i. Dan na peundapat Syafi'i geumeunentang, geupeuteubiet, geuteuntang lé ashabil wujuh geudeungon wajhun dhaifun nyang mukhalif bagi man nassahul Syafi'i. Nyan nyang mukhalif bagi man nassahul Syafi'i, makna barang nyang geutasreh lé Syafi'i, baik biqaulin wahidin atau aqwal atau qaulen. Nyan le ibarat, le itu meurumpok-meurumpok. Biasa bak qaul mukharraj. Wala yadurru ta'alluquhu bidzimmatihi, dan hana meularala oleh takluknya. Takluknya harta gob bak zimmahnya si jani. Takluk harta gob bak zimmah si jani. Nyoe takluk harta gob bak rakabah si jani. Makna bak rakabah, geupeubloe jih geubayeue harta gob. Meunyoe lam zimmah jih bayeue harta gob, nyan nyang jipeugah bayeue watée merdeka. Bayeue watée merdeka. Lam zimmah si jani, nyan hana peue-peue. Meunyoe lam zimmah si jani na takluk harta gob, nyan jeuet peubloe si jani nyan. Nyan lamiet ai, kon si jani nyan lamiet, eh. Zimmatihi lamiet, oh. Hana lé muta'allaq jani, kalon ibarat. Jadi, woe bak mausuf zimmatihi, payah tapuwoe bak mausuf hana iktibar wasaf. Sabab jani meusti abdul jani. Jadi, mausuf jih ka geuboh, ipuwoe hi nyan hana jeuet bak si jani. Sabab watée geuboh contoh, ka'annishtara nyan hana jinayah jih. Meunyoe atlafa hana jinayah. Ha? Mungkin na geupleueh leupah. Abdi, zimmati abdi. Jadi, bunoe meunyoe hamba nyang ilanya gob, nyang takluk bak rakabah jih harta, nyoe meunurot peundapat Azhar han sah. Dan hana jeuet keu darurat, hana jeuet keu mudarat, makna jih han jipeubateue bloe, ataupun han jeuet han sah bloe, peubloe, takluknya mal bak zimmahnya si hamba. Ha, kon bak dirinya si hamba. Pakriban surah deungon bahwa jimeubloe ianya si hamba dalam zimmah jih deungon tanpa idin sayidnya hamba, sah. Hamba sah jimeubloe deungon mutang. Mutang droe. Meunyoe mutang ateueh droe hamba, nyoe geutanyoe nyang peutang beutateupeue. Watée mutang lé hamba nyan bayeue ateueh hamba, kon ateueh sayid. Pajan watée meurdehka, meunyoe na meurdehka, meunyoe na meurdehka na bayeue. Nyan utang lam zimmah. Ya meubloe, ibloe, apa, Honda, imutang, kredit Honda saboh jih. Jih lamiet gob. Nyan jeuet geupeubloe lamiet nyan lé sayid. Walaupun yum Honda gob hana habéh bayeue lom. Ha, yum Honda gob hana habéh bayeue. Pakon? Sabab jih bloe barang tanpa idin sayid, sah lam zimmah, nyoe hana tanggong jaweueb sayid. Tapi meunyoe ka geuidin lé sayid, nyan baru tanggong jaweueb sayid. Jadi jimutang lamiet bila hana geuidin lé po jih, nyoe tanggong jaweueb droe. Ureuëng peutang beugeuteupeue nyang bahwa beunayue jih meunyoe jih meurdehka. Meunyoe hana meurdehka, hana beunayue. Cuma meunyoe ka geuidin bak mutang nyan, nyan ka tanggong jaweueb sayid. Maka inoe geupeugah jibloe barang lam zimmah hana idin sayid. Wa atlafahu, dan lheueh bloe jipeugadôh barang, jipeutalah barang nyan. Jeuet cit na, mana jani ti keu ka? Hai jani bukan. Jipeutalah barang nyan. Sabab nyoe na barang mantong, geucok barang geupulang keu gob. Lamiet geubloe laju. Nyoe barang pih hana lé. Lheueh mutang Honda ka jipeugét lam krueng. Honda-honda ka jipamé lé krueng. Ha, geupeubloe ateueh jih jeuet lé sayid. Hai jih na hareuta gob bagi ka meutalok bak jih, nyan kon bak rakabah. Bak jih meutalok, bak zimmah. Zimmah jih, tanggongan jih, ho-ho nyang jak jih na tanggongan. Sayid nyoe, sayid nyoe milék lamiet nyan, jinoe. Dalam tanggongan jih Honda gob, geupeubloe keu sayid laén, dalam tanggongan jih Honda gob, hana meusangkot keu sayid laén pih. Sama dengan geudum geupeumeurdehka lé sayid laén, na hareuta singoh nyan barô bayeue. Ha, sabab utang nyang jiutang tanpa idin sayid adalah hana tanggong jaweueb sayid. Maka bila geupeubloe keu sayid nyang keudua, sayid dua pih hana tanggong jaweueb. Jadi hana sapeue-sapeue pih. Hana jeuet ganggu zat lamiet. Bahkan li annal bai'a innama yaruddu ala raqabah, wala ta'alluqa li rabbid daini biha. Karena bahwa sungguh jual beli hanya saja datang ianya jual beli ateueh zat lamiet, ateueh diri lamiet. Nyang tabloe peubloe kon diri lamiet. Dan hana meusangkot deungon utang bak diri lamiet. Sabab nyang meusangkot utang adalah bak zimmah lah. Kheun lamiet jinoe milék lôn. Lam zimmah jih cit. Milék ureuëng laén, lam zimmah jih cit mantong. Oh, nyang tapeubloe lamiet nyan teutap taklok utang gob bak zimmah, bak zimmah jih. Peue makna jih? Meunyoe na meurdehka singoh, soe-soe nyang peumeurdehka. Bahkan kadang-kadang gét geupeubloe na, kadang ureuëng bloe nyan untuk peumeurdehka. Jadi hana meusangkot peubloe lamiet deungon masalah zimmah lamiet. Jadi, ho-ho nyang tapeubloe teutap zimmah jih na mantong. Wa kadza ta'alluqul qisas bi raqabatihi la yadurru fil azhari, li'annahu turajja salamatahu bil afwi. Wa tsani yadurru li'anna mustahiqal qisas ka ya'fu ala malin fa yata'allaqu bi raqabatihi wa ta'alluquhu biha darrun kama taqaddama. Dan meunan cit hana mudarat taklok kisas bak rakabah si lamiet, la yadurru, hana mudarat, meunurot peundapat azhar. Ya. Lamiet jielanya gob amdan. Sengaja semata-mata. Ipoh gob maté ataupun ikoh jaroe gob sengaja semata-mata. Nyoe ka teuntée gob wajéb geucok kisas bak lamiet nyan. Kon wajéb geucok kisas bak lamiet nyan. Dan wajéb jiteurimong kisas. Meunan cit wajéb, meunan cit syahid. Syahid meunyoe ka lamiet gobnyan jielanya gob, wajéb geuseurahkan lamiet nyan untuk icok kisas. Inan koh jaroe jih hana pat peugah haba syahid. Haba ka jielanya gob. Nyan bila syahid geupeubloe, nyan sah. Hai ureuëng bloe nyan ka jiteupeue laju. Bék beugeupeuingat, tapi nyan teumasok aéb cit, nyan ka laén aéb, aéb barang. Lamiet keunong kisah gob bak jih bila tapeubloe nyan lamiet nyan aéb, payah tapeugah. Na keunong kisah koh jaroe siblah. Ureuëng bloe ka kira aju, meunyoe lamiet hana jaroe padum, jadi jaroe nyan geupinah aju jinoe, ha, geubloe. Kira aju ka ikoh treuk. Di geubloe lamiet siblah jaroe lagi kira gobnyan. Ada geubloe. Nyang keujeuet ka hana meusangkot. Sah peubloe lamiet nyang ka keunong kisah bak lamiet nyan. Pakon? Li'annahu tarajja salamatahu bil afwi. Karena lamiet nyan diharapkan, mengharapkan selamat. Karena bahwa sungguhnya ureuëng bloe diharap akan selamatnya lamiet dengan geupeumeu'ah. Boleh jadi treuk hana icok kisah, ka ipeumeu'ah. Jadi, ureuëng bloe lagée nyan ju kira, meunyoe ipeumeu'ah 50 boh unta. Kira ju lamiet nyan 100 boh unta, geutem bloe 50 boh unta. Leubeh banyak geubloe. Sabab kira keuyum lamiet 50, yo geubayeue treuk keu kisah 50 treuk ka. Wasani yadurru muqabil azhar, tetap melarat, karena bahwa sungguh si mustahik kisah kadang-kadang ipeumeu'ah ateueh harta. Maka watée ipeumeu'ah harta ka meusangkot bak rakabah jih, wa ta'alluquhu biha darun, dan meusangkot harta gob bak rakabah jih jeuet keu mudarat sebagaimana barang yang telah terdahulu. Ha, geujaweueb azhar mungkin inoe hana takok, hana takok, sabab jeuet ipeumeu'ah majanan. Meunyoe ideh sikan sangkot, nyoe gohlom sangkot, tan meusangkot. Bila meusangkot pih, ka lheueh itaksé di ureuëng bloe, lagée tapeugah bunoe. Wala yadurru ta'alluqul qisas bi udwih jazman. Nyan qisas rakabatih itu bak zat, takue, koh takue ju. Nyoe qisas rakabah beda dengan qisas udwi. Nyoe qisas rakabah, qisas zati droe jih maté ju. Ipoh gob maté. Nyan sah tapeubloe. Walaupun nyan jeuet keu aéb. Tapi meunurot azhar, sedangkan meunyoe taklok bak takue jih, bak anggota jih, qisas, nyoe jazam khilaf, jazam sah, hana khilaf. Jadi hana khilaf, tapeubloe lamiet nyang jielanya gob, teutapi taklok qisas bak anggota. Koh jaroe gob, koh jaroe jih. Culek mata gob, culek mata jih. Nyan hana khilaf sah. Tapi meunyoe ipoh gob, geupoh jih, nyoe peundapat nyang azhar sah peubloe. Kama dzakara fi babil khiyar, sebagaimana barang nyang geusebut lé Teungku bak bab khiyar singoh, fa yasbutu bihi rad kama sayati fihi. Maka sebut dengannya sebut qisas oleh rad, sebagaimana barang nyang lagi akan datang nyan barang pada bab rad nyan. Jadi jeuet keu aéb. Sebut qisas bak mabek jeuet keu aéb. Baik qisas jiwa ataupun qisas anggota. Cuma meunyoe qisas jiwa, sah peubloe di ateueh peundapat azhar, meunyoe qisas anggota, sah peubloe sepakat, hana khilaf Syafi'i di sinan. Jadi, taulang tiga treuk, lamiet meunyoe jielanya gob meutaklok bak harta jih. Meutaklok bak takue jih harta jinayah, nyoe han sah peubloe. Tapi meunyoe jielanya gob taklok qisas, sah peubloe. Meunyoe qisas jiwa, ateueh peundapat azhar, meunyoe qisas anggota, ijma. Sepakat, hana khilaf Syafi'i. Sunah Syafi'i. Cuman kisah nyan jeuet keu seubab rad, yaitu geukira aib mabèe. Ar-rabi'u min syuratil mabi' al-milku fihi liman lahul aqdu. Al-waqi'u wa huwal aqidu aw muwakkiluh aw muwallih. Ay yakuna mamlukan li ahadis salasati. Fa bai'ul fuduliyyu batilun, li'annahu laisa bimalikin wala wakilin wala waliyin. Wa fil qadimi huwa mauqufun in ajaza malikuhu aw waliyuhu nafadha bil mu'jamah wa illa fala yanfudhu. Wa yajril qaulani fima law ishtara li ghairihi bila idznin bi aini malihi aw fi dhimmatihi. Wa fima law zawwaja amata ghairihi aw bintahu aw tallaqa mankuhatahu aw a'taqa abdahu aw ajara dabbatahu bi ghairi idznih. Nyang keupeuet daripada syarat barang nyang jeuet tapeubloe, supaya sah barang nyang tapeubloe nyan, itu beuna milék geutanyoe bak barang nyan. Beuna milék bak barang nyan, beugi soe milék, beugi siman, nyang beugi siman itu akad nyang teujadi. Man lahu aqdul waqi'. Atra nyang tapeubloe nyan beunmilék ureuëng nyang teujadi akad untuk ureuëng nyan. Nyang wuku', nyang jatoh akad untuk ureuëng nyan. Toh ureuëng nyan, nyang jatoh akad ureuëng nyan. Wa huwal aqidu, droe nyang milék nyan, droe ureuëng akad nyang milék nyan, au muwakkiluhu, ataupun nyang milék nyan muwakkil ureuëng akad, au muwallihi, ataupun nyang milék nyan ureuëng nyang geuwilayah lé ureuëng akad. Aneuk geuh. Ureuëng nyang wilayah harta. Wali mal, ayah, nek, wasi, qayyim, dan ureuëng adil gampông. Nyan wilayah mal, wali mal. Aneuk manyak, na yah, nyan wali harta yah. Geupeubloe lé yah untuk keumaslahatan aneuk nyan. Nyang geukheun nyang peubloe nyan adalah akid, tapi nyang milék nyan muwali si akid. Nah, jadi muwali si akid nyan geukheun man lahul aqdu. Nyang peugöt akad, yah. Man lahul aqdu, aneuk geuh. Jadi geupeugöt beugi jih akad. Jadi ureuëng peugöt akad nyan atra muwali, milék muwali jeuet. Ureuëng peugöt akad milék muwakil jeuet. Tapeubloe geutanyoe. Wakil lé geutanyoe, lé gob bak geutanyoe. Dan ureuëng wakil nyan nyoe milék gobnyan. Cuman neupeubloe teuh lampôh di kumpulan jih deungon. Kiban? Wakil. Agen. Agen nyan peue wakil? Nyoe wakil nyoe bajée laba. Ya? Jeuet tapeubloe leubeh, tapi tajok leubeh ureuëng nyan. Mantong geubi geutanyoe hana masalah. Nyoe ka lheueh meubloe nyoe Honda, neupuwoe péng nyoe, neupuwoe Honda, neupuwoe péng keu lôn 10 juta. Tabloe nyoe Honda 11 juta. Nyan tapuwoe nyan, nyoe pat neubloe Honda 11 juta, pat aju. Neucok péng 11 juta. Nanti geujok 1 juta keu geutanyoe mata gobnyan. Nyan ka gleh buet. Tapi geuyue peubloe 10 juta, mana geupuwoe péng geutanyoe, geupeubloe geutanyoe pu, geupuwoe péng 10 juta, beupayah tapeubloe 10 juta, nyan jeuet tapeubloe 11 juta. Nyoe neupeubloe 10 juta jeuet leubeh. Nyan jeuet tapeubloe 11 juta tagoe, mantap. Tapi meunyoe jeuet keu yue peubloe laju, peubloe laju, penting péng keu lôn 10 juta, ka neupeubloe leubeh, cok keudroe nyang leubeh. Nyan takot nyan jok, hana masalah. Tapi tapeugah, bèk na tapeugah tu. Kadang 15 juta tapeubloe tu, ha, tapi 15 juta, bèk na bagi 2 juta tu. Kadang na, atau bagi keulai-keulai. Yang pertama, yang kedua, meunyoe agen nyan geubloe gobnyan, geubloe barang. Kemudian geupeubloe nyan dalam dua kali lipat, jadi cok laba. Hana peue. Ijak geupeuleumah, na barang pat. Geubloe padum bloe barang nyoe. Honda nyoe 20 juta jeuet untung. Jak jubah po lé nyan. Nyoe lôn peulagut Honda droeneuh, padum neukira keu lôn. 15, 12 jeuet. Lôn bloe lôn. Ka jeuet, peugah nyoe ka dua. Lôn bloe barang nyoe, droe 12 juta. Nanti lôn bloe keudeh. Lôn bloe barang nyoe keudroe 20. Nyan 8 juta, itu cok tanyoe laba. Tapi tabloe sideh ilèe, baru tabloe keunoe. Meunyoe tajak peukab apui lé tanyoe, nyan jeuet cok laba tanyoe. Tanyoe tabi. Ha, talakèe ubé geubi. Mak ka lheueh geujanji geubi 1 juta, sang geubi nyang leubeh, sang ada le leubeh, geubi cit. Penting tapeugah. Nyoe, raseuki Honda nyoe, na 15 juta lagot berarti. Peugah meunoe nyang leubeh geucok keu lôn, nyan beuneureuna nyoe. Mek-mek até geubacut, na peue-peue. Takkan. Tapi tanyoe beugilah tapeugah kan? Beugilah keu pulang keunan keumalée kan? Asai beujroh-jroh buet hana peue, hana peue-peue. Dia meumupat. Jadi wakil beusah, beumilék, muwali pun beumilék. Jadi lhèe droe nyang sah peureulakét, milék droe, milék muwakil, ngon milék muwali. Ai peumana ayyakuna mamlukan li ahadis salasah. Nah, jadi milék barang nyang tapeugöt akad nyan, barang nyang tapeugöt akad nyan, bahwa nalah itu mamluk, milék untuk salah sidroe daripada lhèe. Droe, muwakil jih, ataupun ureueng nyang jidong wali lé jih, nyang wali jih. Fa bai'ul fuduli batilun. Maka bermula jual beli tanpa milik itu batal. Waki tan teupeu hana batanyoe, peubloe ju moto gob. Hana waki bloe. Nyan bateue, li'annaha laisa bimalikin wala wakilin wala waliyin, karena jih kon malik, kon waki, dan kon wali. Wa fil qadimi wa mauqufun in ajaza malikuhu aw waliyuhu nafadha bil mu'jamati wa illa fala. Ya, fa bai'ul fuduli batilun, takheun. Tapi keu wa fil qadimi, nyan menandakan bai'ul, oh, batilun bunoe fil jadid, fil jadid. Sabab watèe kheun qadim, muqabalah jih jadid. Meunyoe bak peundapat qadim, dianya hana takheun sah, hana takheun bateue lé. Peue cit geutawakuf, mana geutawakuf dihentikan. Belum diberi hukum batal ataupun hukum sah. Itu makna jih mauquf. In ajaza malikuh, jika diperboleh oleh si maliknya nanti, au waliyuh ataupun walinya, nafadha bil mu'jamati, tembus ianya jual beli. Tabaca jih nafadha kon nafada. Keujeuet meunyoe nafada, nafada, nafida, bari habis. Jadi nafadha bil mu'jamah. Wa illa, dan jika hana geupeujadeh, fala yanfudhu, maka han tembus. Mana tembus sah? Mana tembus sah? Jadi meunoe kheun, hanjeuet tapeubateue jih lé. Kadang tu malik sigeuneuk peubloe. Hana payah lé jak pulo-pulo kana ureueng bloe. Cit tanyong lé bak po, nyoe ka lôn peubloe lampôh droe kiban. Padum lagot, padum ka lôn peubloe sekian. Oh, ka jeuet. Ha, neupuwoe péng keu lôn dinoe ni, droen cok beh. Ka jeuet. Tapi meunyoe bak dapat jadi, han sah ju. Han sah, han sah peubloe. Kiban? Kan? Nyang geukheun nafsul amri Watée peubloe ka na idin. Contoh, ha, gobnyan idin di Malaysia. Tang uroe Jumat tanggal sa, gobnyan geukirém su ataupun ka geupeugah nyoe neuwoe keudeh, ka lôn waki bak Teungku Pulan jih untuk peubloe lampôh lôn. Untuk peubloe lampôh. Uroe Sabtu, di ureuëng nyoe geupeubloe laju. Pih hana geuteupeue ka wakilah. Nyan nyang kheun sesuai dengan zan. Nyoe kon sesuai dengan zan, si watée zan ka lom idin, idin tilai. Idin ajaza tu. Oh, ka jeuet meunan. Nyang baru kheun jeuet. Belum geuteupeue hana. Jadi surah Bayan Waqi' jih, jih ka sah ju. Nyoe geupeubloe waki uroe Jumat, geupeubloe uroe Sabtu deungon fuduli. Geupeubloe bék fuduli geupeubloe. Hana geuteupeue geupeubloe ju nyang ka meukarat keu péng. Teungoh keu laén lagi. Nyoe ka meukarat tu. Teubuet ka meukarat, baru ni na ka lampôh jrat tapeugala ju. Nyoe lampôh-lampôh gob peubloe ju. Umban troh geuwoe. Ureuëng di Malaysia, ka waki bak droe untuk peubloe lampôh jih, kali waki geupeugah bak lôn. Pajan waki kah? Uroe Jumat. Berarti ka tahu nyoe. Jadi nyoe bak akad geukheun adalah iktibar binafsil amri, walaupun dzat mukallaf hana sah. Meunyoe nyoe hana lom na bak nafsul amri idin, tetapi idin nyoe watée ka geupeubloe, watée ka geuteupeue dudoe. Wa yajril qaulani fima law ishtara li ghairihi bila idznin bi aini malih au fi dzimmatih. Dan berlakulah dua boh qaul qadim dan jadid pada barang jikalau ibloe ia seorang untuk gob jih, bila idznin, dengan tanpa izin, bi aini malih, dengan ain harta gob, au fi dzimmatihi, ataupun dalam zimmah gob. Ka peungeut. Geumutang breueh saboh sak lé yah. Geumutang breueh saboh sak lé yah. Jak bak keudè kupi, bak keudè biasa cok-cok barang lé yah teuh. Ayo ka balek teuh, ka masalah jih kali. Mutang breueh saboh sak lé yah. Jadi tabloe ateueh zimmah yah teuh. Tabloe ateueh zimmah yah teuh. Nyoe peundapat jadid han sah. Apabila geuidin lé yah treuk payah peugah akad laén. Bila geuidin lé yah payah peugah akad nyang laén. Tapi peundapat kadim, bila kheun lé yah, ka cok breueh di dalam lom, ka keu jeuet na. Ha, nyan ka sah. Jadi ijazah sah, nyan peundapat kadim. Nyan bidzimmatih. Nyoe bi malih, icok péng yah i rumoh. Cok péng lagi bajèe, ya bloe jeuet saboh sak, lagi jeuet lé yah. Nyan pun peundapat jadid han sah. Bila singoh lé yah ka jeuet si ya bloe idin ngon péng nyan, ha, payah idin laén, payah bloe lah, payah peugah ka bloe laén. Kata tai kai cok lah numiet ka jadeh lom bloe keu lôn, ka jeuet, salah lé. Payah idin laén. Tapi meunyoe peundapat kadim, ka jeuet peujadeh mantong, ka sah. Hai kira beda. Nyan surah ibloe deungon ain harta ataupun ibloe lam zimmah gob. Wa fima law zawaja amatan ghairihi au bintahu. Dan berlaku lom khilaf pada barang jikalau peukawén deungon lamiet gob ataupun aneuk inong gob. Peukawén ju peunikah kah inong nyoe. Jeuet hana geuwaki bak jih. Hana geuwaki bak jih. Ha. Nyan peundapat jadid han sah ju peunikah nyan. Bila ka geuidin singoh, idin nyang laén, peunikah nyang laén. Teutapi peundapat kadim, meunyoe singoh ka jeuet ju keu lé kali, ka jeuet ju nikah nyan keu ka sah. Oke, begitu kan? Ka jeuet, hana payah waki. Hai ka peunikah ni, ka peunikah, ka jeuet ju keu lé. Ka jeuet. Nyan meunurot peundapat kadim. Cuba peunikah ni, berarti saban. Gila. Au talaqa mankuhatahu, au ataqa abdahu, ataupun taleuek peurumoh, ataupun meurdeka hamba. Tanyoe na hamba saboh. Nangon teuh sidroe, "Hai, hamba droen ka kumeurdeka beuh." "Hai, keupeue meurdeka?" "Hai, kumeurdeka ju peue pun jak jaga hamba nyan. Kumeurdeka ju keudeh." Teupeu tan jih. Ya bibi bu jih mantong, mangat meurdeka ju keudeh, mita péng keudroe. Ha, ka keu jih ju. Nyan peundapat kadim ka sah. Peundapat jadid han sah. Italeuek peurumoh deungon gob pasal ka keu jih takheun sah jih. Peundapat kadim. Peundapat jadid han sah. Kecuali kawai taidin. Oh, ajara dabbatahu bighairi iznih, walaupun dipeusewa dabbah dengan tanpa izinnya. Nah, taleuek peurumoh hana idin, meurika hana idin, peusewa dabbah hana idin, meunyoe tapeujadeh dudoe, peundapat kadim sah. Walau ba'a mala muwarrisihi zannan hilatahu wa kana maitan hayatahu, ya, kan hayatahu, ha? Hayatahu, ha? Ilong hilatahu, hayatahu ni. Nampak nyang surah tunggu perkara nyoe. Walau ba'a mala muwarrisihi zannan hayatahu wa kana maitan bisukunil ya sahha fil azhari tabayyana annahu milku. Wa tsani la yasihu li dzannihi annahu laisa milki. Wa jari khilaf fi man zawaja amata muwarrisihi ala dzanni annahu hayyun fa bana maitan hal yasihu nikahu qala fi syarhil muhadzab wal asah sihhatu. Dan jikalau ipubloe lé sidroe-droe ureuëng akan harta muwaris jih, makna jih teumpat jih cok pusaka, harta ayah ipubloe. Hana wali nyang laén, jih sagai wali. Zannan hayatahu, nyang isangka lé jih yah mantong udeb. Yah di gampông ataupun ka lam rantau, na lampôh saboh, ka peureulée tapéng, peubloe ju. Nyan han sah peubloe seubeuna droe, pakon sabab harta yah, harta gob cit, mantong udeb. Idan mantong udeb. Jadi deungon jidan mantong udeb sama deungon harta nyan han sah peubloe. Tapi wa kana maitan, padahal na lah yah itu ka maté watée peubloe nyan. Tabaca maitan, kon mayitan. Mayitan, gobnyan mayét. Nyang nyata maitan, kana maitan. Dan na ianya itu maté deungon sukun ya. Kon deungon sukun ya. Alal afsah. Maitin, ya. Ada yang mayét, mayét, mayét. Maitin, ya. Maitin, kon mayitin. Jadi, na dua boh logat. Na mayitin, na maitin. Alah, maitin, hana udeb ya, maitin. Mayét. Ka meuninggai, hai ka jeuet keu mayét, ka meuninggai. Sahha fil azhari, sah peubloe nyang peundapat azhar. Tabayyana annahu milkuh, nyang ka nyata bahwa sungguh harta nyan milék jih. Sabab teukeudi hana wali nyang laén. Hana wali nyang laén, ya keu, ya jidin, ya banyak. Nyoe na wali laén ka payah peunti ateueh wali laén lom. Hana tadi. Han sah jih lagoe. Jadi peundapat jadid han sah jih. Wa tsani la yasihu li dzannihi annahu laisa milkah. Mukabil azhar hana sah karena jiduga lé jih bahwa sungguh nyan kon milék jih. Watée peubloe, ka ipike jih peubloe cu jih. Ha, ipeubloe cu jih, hana sah peubloe nyan. Peubloe ata cu, han sah. Maka, sinan keuh peugah kuat peundapat azhar lam trang iktibar meuakad deungon nafsil amri. Kon dan mukallaf. Meunyoe bak ibadat dan mukallaf dan nafsul dua-dua. Beutôi that watée taseumayang, meunyoe takira tadan hana itamong watée, han sah cit. Beutôi that ka itamong buleuen Ramadhan, meunyoe tadan gohlom itamong, han sah cit tapuasa. Wa yajril khilafu fi man zawaja amata muwarisihi ala dzanni annahu hayyun. Hayyun. Fabana maitan hal yasihu nikah, qala fi syarhil muhadzab wal asahu sihhatuh, wal asahu sihhatuh. Dan berlakulah khilaf pada siman nyang ipeukawen ia siman akan lamiet muwarisih. Ureuëng nyang teumpat icok pusaka lé jih. Di ateueh duga bahwa sungguh ureuëng nyang pusaka jih nyan mantong udeb. Maka nyata ureuëng nyan ka meuninggai. Adakah sah nikah? Kheun lé Nawawi lam Syarah Muhadzab, wal asahu sihhatuh, beumula peundapat sah itu sahnya. Jadi khilaf berlaku keudeh. Bak ureuëng nyang ipeubloe, nyang jipeukawen lamiet bapak jih, ipike bapak jih mantong udeb, peukawen ju jih. Ban tanyoe lheueh peukawen, nyata jih memang watée peukawen nyan gobnyan ka meuninggai. Nyan peue huköm, sah nikah peue hana sah? Jadi berlaku khilaf. Meunurot peugah Nawawi lam Syarah Muhadzab, nyang asah sah. Ha, inoe-inoe nyang azhar sah. Jadi berlaku khilaf nyan keudeh, tapi kheun wal asahu sihhatun. Nyang payah takalon, pakon nyang geutarjih asah. Wal mu'tamad inda syaikhina wa ghairihi qalu wa farraqa dan siya lima. Gura isinoe geupeusaboh laju khilaf. Nyoe dalam Tuhfah ideh sapat, ba'a mala muwarisihi, zawwaja amata muwarisihi, a'taqa qinnahu. Berarti nyang khilaf laju azhar muqabil azhar, saha fil azhari. Mungkin nyang keu, berarti dalam apa? Dalam apa, kitab Raudhah, kitab mana? Ha, dalam syarah Muhadzab, apa? Asah bermakna sahih, asah bermakna kuat, muktamad. Kan asah bermakna pendapat ashabil wujuh. Syarah Muhadzab. Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji'.